Hallelujah. Caan ṭha, caan dawh a kan serpiaktu a nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Cathiang nih Bawipa ṭhatnak kha nangmah tein va ruat law zeitluk in dah na cung i a ṭhat kha na hmuh khawh lai ti bantukin Amen. Caan tampi ahcun ka pa nih chim lengmangmi harnak hi mi zeihmanh nih kan duh lo nain harnak kan tonmi nih hin nun tampi a kan remh lawng si loin Pathian hrimhrim hi fiang chin lengmang in a kan hmuhter tiah ka ruah. Zeicahtiah minung cu kan ṭhawn ko lio ahcun minung i herh lo bantuk kan lo. Mu bawmtu mu minung hawi si pek ah Pathian si pek ah te. Sihmanhsehlaw kanmah lei kan i bochan khawhmi thilri a van loh uahmah hen cun minung cu bochan ding lawng kan kawl cang. Cu ah a donghnak ah cun Bawipa dah ti lo cu an um ti lo. A chel caan ahcun kan unau hna hi kan i bochan khawh rual ti kan rak ruah lio ah duhning rak si ti lo. Kan hawikom ṭha bik hmanh zong hi kha bantuk lio caan ah khin cun duhning in bochan awk ṭha ti lo. Cucaah a donghnak ahcun Bawipa sinah dah kan kal lo ahcun kalnak ding um lo. Cucaah Salm caṭialtu pa nih zei a ti? Tlang ka hei cuan hna i bawmhnak khoi kan rat lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sin lawnglawng a timi hi a hmaan kho hringhran, a hmaan kho hringhran. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Bawipa hi zeitluk in dah kan ca hin sullam a ngeih timi kha langhter ka duh i na ca zongah zeitluk in dah Bawipa sullam a ngeih. Cucaah cun atu ka pa chim lengmang vancung pennak a ti lengmangmi kha thih hnu caah si hrimhrim lo ka dawtmi ka nau hna. Nihin Bawipa nih a kan hlanmi nunnak kan hman chungah hin zeitluk in dah Bawipa caah ka hman ve lai timi lungput nih hin kan cu Bawipa kan i pehtlaihnak a fehter chin lengmang. Cucaah atu ah hin na nun chungah Pathian pennak hi fiang te i na hngalh ahcun vancung phak le phak lo na buai hrimhrim ti lo. Cucaah Laimi tampi cu ka thi in hell maw ka kal la vancung maw ka kai la ti kan buai tukmi nih a fianter ngaingaimi cu vancung pennak a kan um hrimhrim lo ti kha a fianter tak tiah ka ruahmi si. Le cucaah tutan zong ah hin Bawipa nih ka pa hmang in tampi vancung pennak a kan cawnpiak tikah hin hi hin hin zei kan ti la vawlei ah kan nun chan taktak maw Pathian kan biak hnawh chan tak ti lai cu Pathian Khrih he kan i pehtlaih hnawh channak hi vancung phak si loin vawlei kan nun chungah amah ca i nung ding a rak kan ser hnawh chanmi a tlinnak ding caah le amah sunparnak langhter ding caah a si timi kha fiang chin lengmang in a kan tonter tikah hin Pathian min ka thangṭhat i ka pa cung kai lawm. Pathian sunparnak ka pek. Cun mi vialte nan cung zong ah hin Bawipa nih hitin bia chim ve hrimhrim lai ti kha zumhnak ka nei. Bawipa ṭha tuk, Bawipa min thangṭhat ko seh. Amen. Ka pa kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Zeicahtiah Bawipa hrimhrim nih khan hi bantukin te nun hrimhrim in Laimi tampi lawng si loin vawlei pumpi ca ding diang in a rak in timhtuahmi chungah nawl ngai tein kan na hlanmi hi kei cu kai lawm. Na cung hrimhrim kai lawm. Zeicahtiah minung tampi hi Bawipa nih hman a kan duh ko cu. Hman a kan duh ko nain nawl ngeih kan i thim ti lo. Kan i thim ti lo ca Bawipa nih kan mang kho lo. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun nai thim tikah cu nai thimmi cu nangmah pumpak ca lawng si loin Bawipa nih mi vialte caah khan thluachuah van pek cang. Cucu a sunglawi tuk. Cucu a sunglawi tuk. Cun zeidah a sunglawi tuk tiah keimah pumpak in khuak ruah lengmang mi si ahcun nihin ah ca rel lomi tampi kan um. A cheu cu kanmah sante rong si ko seh, a cheu cu kan fim thiamnak na zawh lo zong si ko seh. Kha vialte na caan pek, na thinlung ruahnak pek, na relmi vialte, caan tam tuk na hmanmi vialte kha suimilam tlawmpal te chungah fianglak fianglak in mu ca pakhat pi kha minute panga hna suimilam pakhat na fianglak in na kan chim tikah hin khakha man in cawk awk ṭha lo. Phaisa in cawk awk ṭha lo. A bik in America ummi nih kan fiang ko lai. Zeitluk in dah pingmia timi man a ngeih timi cu kan fiang dih cikcek. Cucaah Lai lei hmanh an hin ni ahcun technology ca khan te an fiang ve ko. Ka langhter duhmi cu hi tluk na sunglawimi mu dawtnak thinlung dihlak he na kan pekmi sullam a ngei tuk ti kha langhter ka duhmi si. Mipi hrimhrim zong nih an nunnak ah sullam a ngei timi kha an tehte khannak zong tampi a lang tikah hin Bawipa hi thangṭhat awk ṭha lo. Cu hi Bawipa tuahmi lawng te a si. Cucaah cun Bawipa min kan thangṭhat i na cu kai lawm timi kha van nawl ṭhan lengmang ka duh. Hi hika hin biahaltu kan chim lengmang bantukin biahaltu tampi zong nih bia nan halmi kha thluachuah tampi nih copi lai ti kha zumhnak kan ngei hrimhrim. Cucaah hi hnu zongah nan thinlung a tapmi te nangmah le Bawipa pehtlaihnak karlak ah kar hlan a thiam deuh lomi te kha pakhat hmanh i phurnak ngei lo rak hal ko, rak hal ko, a caan a si. Rak i ten ko, rak i ten ko. A ka ti lengmang mi cu Atu i keimah pa sinah ka nunnak ah hin mu. A khat le ka chim si ahcun vawlei thilri hi cu i cu hlah u ka ti. Vawlei thilri hi cu. Hmai va suang duh hlah u. Hnu te va um u law a dang kha hoih ko hna u. Sihmanhsehlaw thlarau thil paoh cu i cu. Ti hi kei cu kalpi ning si. Hmai va ka cu ko. Pathian bia cu. Sihmanhsehlaw vawlei thil tu cu hawi kha hmaisat hna. Hmaisat hna. Oh. Cuti ka chim tikah thlarau thil kha i hoih tuk ding a si ko nain mah nih ei hmasa lo hoih kha sullam ngei ka ruat lo. Oh, cucaah cun kanmah nih thlarau bia kha tampi kan ei i kan tlaitu kha midang nih an ei cio ding tu kha Pathian tinhmi a si rua ti hi kei cu ka hmuh ning si caah kan langhter duhmi cu Bawipa nih caan ṭha kan pekmi kha he ti thlarau bia cu rak cu ve ko ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah cun na nupi ser kha ngol ta ko. Na vapa ser kha ngol ta ko. Na fale sernak kha cu nangmah le nangmah ser hmasa law. Nangmah tu nih thluachuah tampi ka co hmasa law. Cu na thluachuah tu kha na nupi, na va, na unau mu, na hawikom, na chungkhar hrawm ding tu kha Pathian a kan duhpiakmi si ko rua ti hi kei cu van Pathian bia ka hmuh ning a si. Cucaah hin tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu atu ah a thinlung a biahal ding tampi a ngei ko nain mu thil tampi a pawngkam zoh ruang hna ah ngam lo rak um sual hrimhrim hlah timi te kha ka van langhter duhmi si. Cu hlan zongah bia kan halmi vialte nan cung kai lawm i cun nan biahalnak tete kha ka chim cang bantukin kan leh khawh lomi um sual ai ka pa nih chim cang bantuk khin te kan leh ciami chung zong ai tel sualmi kha rak kan theithiam u law atu a tangmi zong he kan van leh lai ti kha langhter ka duh. I tuzan cu tuzan cu mipi le in bia nan halmi chungah khan pakhat hnu pakhat in lukhawng van in zuam lai timi te kha van than tak duhmi si. Ka pa nih cu hlan ah kan van luh hlan te ah chim ding na ngei si cun van chim ta law. Tuzan hmasabik ah chim ding in ka lung chungah rak chuakmi cu a si ti si ahcun tutan hi dusa te kan ram nih hin hi an i 12nak si phan ti si ka phan 12nak 12nak phan cang. 12nak kan phan tikah 12 number cu ṭha taktak in ka hmuhmi si. Aho paoh hi mah le kan lung chungah hin ve kan i hma thami te um hmang i Si si si. E 12 11nak si lo 12nak si. 12nak si. 12nak si tikah hin Zarhpi an thok ca. Tuzing 12nak ah hin zeidah ka hmuh ti tuzing hi ka thawh cang ka hin Bawipa nih Thiang Thlarau lamhruainak a ka chawnhmi ka thei lo. E nidang cu zing ka thawh cang Bawipa nih a ka chawnhmi ka thei i cutikah Thiang Thlarau lamhruainak thei ka va tli zok i ca ka va ṭial. He te ka ṭial tikah ka ṭial dih man bal lo i ka ṭial lio ah kan ka tha bang tuk lengmang. Cule a donghnak cu source an lai mu. Source tampi ka pek tikah duhmi thim a hau i ka thim caan kha biakhiah khawhnak kha tutan ah ka tha zong ngai ka khiak kho lo. Ka hak kau. Ka hak kau. I Bawipa nak cawn dong le si ti sia cun Kawlram ah thim ding tampi kan pek lai ti. Bia na khiah khawh lo cun na hak kau lai i na vai vun bi lai ti si. Cu atu bang na khiah cia hau ti si. Kawlram ka phan tikah khan Bawipa nih thim dingmi tampi kan pek lai cu caan nih an za bal lai lo ti si. Chun he zan he zan kho le chun zan um zong ah khan a dih lai lo ti si. Cu ruangah thim dingmi kha na thiam lo si ahcun khan na tuahmi vialte pakhat hmanh na palh lai lo. A laka zong si lai lo, a hlei zong hlei lai lo nain caan nih an za lai lo i khakha na rei thei tuk lai ti cu tu le tu thim dingmi kan pek ti si. Zing fatin te hi source tampi a ka pek i thim dingmi a ka pek. Voi khat voi hnih cu ka kau tuk i ka thim ka thimmi kha ka thim ko nan ka thim lomi zong kha a can lai lo tiah ti kun kan tin ka hme chi cha ka ten chi rih. Cu le ro kan ei lai lo phak kan ding ti si. Kha an rak ka aumi kha Bawipa nih zei si bel kan tum piak ti si. Cang khiak ka tum si. Ka bel ro kan ei la phak an ti lio te yes na ti lo sian Kawlram na phan tikah yes ti na thiam lai lo ti si. Si si si. Kha kha ka cawn i Sosa ka pekmi let hra hrawng ka phun hra hrawng ka pek ah khin phun hnih hrawng ka phan men lengmang. I ka kha 80 by 20 tiah kan pa rak kan chim lio ahcun ka thlang nih phan tuk nain practical ka phan kho ti lo. Kan pa rak kan chim mi ah khan 80 by 20 ti si thil na tuahmi zakhat ah ti 80 cu vai vuan lengmang lai ti si. Pakul lawng kha thong lai ti si. Cu pakul kha na tlaih khawh lo cun 80 kha na tlaih lengmang cun na lungthin vai vuan lai ti si nangmah khan lungthin vai vuan lai ti si. Cun vawlei cung ah hin ti minung vialte hi an ti zakhat ah pakul nih an hruai lengmang ko ti si. 80 kha cu an vaivuan pi lengmang ti si. Hruaitu ṭha an si lo caah si lo an i thimmi ruang tiah ti si. E mifim biapi zong khi thim an thiam lo ruangah an vaivuan ko lai ti si. E a thim khomi pawl kha zakhat ah pakul nan hruai lai ti si. Cucu leadership an kan rak cawnnak hi kum 20 hlei si cang lai. Ka zuan hna lengmang ko na tu tu tan ah hin ka tlawh ṭhiamṭhiam. Ka cauk ah ka cun ha tam mi pawl ha tam ning ha tam ning hi ṭial ding in. Ka vun ṭial man mi cu cheuhra cheuhnih lawng ka ṭial manh. Cun darkhing cu rah lengmang ko. E ka van chok ka van din hnu cu ka kir hna lai timi cu ka cu Kawl holh in seikui in timi khi zeihmanh ve a ra te kho ti lo dingmi khi kir hna ka timi khakha ni khuadei zan khuadei kir hna kho ti lo. Thai ni ka hmuh tikah cun khoi ka dah si te ka kawl cang. Nizan ta rak si cang. I nizan ta kir hna si ahcun nihin ta kha ka sung lai. I nihin ta sung sa khan a fresh mi kha zuan hnawh ba ka pek zuan hnawh ca tuzing tu hi kha dah ka pe ti lo. A ka pe ti lo tuzing cu nizan ti ni tian tian nan zarh khat ta ka vun zuan hnawh ciammam i a mak kho ning hi a tam taktak. A tam taktak. Tam taktak tuzing cu. I tam tak a pek kha khan kha na thim kho lomi pawl tangmi pawl ti si ko. Hi ka rak chimmi na ka rak thim lomi kha 80 a tang i pakul lawng ka thim manh. Bawipa rak chimmi cu pakul kha hmual a ngeimi si a ti. A zate tuah na timh si ahcun ti na vaivuan lengmang ko lai ti si ko. Hi tutan ah nanmah zong hika hmun ah mun siapa zirong na ka hi ka sifah zirong na ka hi ka vaivuan zirong na ka hi mu ka chambau zirong na ka hi thluachuah ka co lo Bawipa nih mu a ka khaukhih ti biahal hmangmi pawl mu silo zirong na ka van maw chia tuk ti pawl kha lung a fim tukmi tampi an vaivuan. A thiam tukmi tampi an vaivuan. Ka hmet lio ah lente kan rak cel ti lio ah a rak ka tei tukmi hna hi an vaivuan tam tuk. Cule mifim tampi an vaivuan. Mui aa dawhmi zong an vaivuan. Zeiruang ti si ahcun an tuah khawhmi a tam tukmi ah khan an hakkau caah si ti si. I hakkau tikah khan an tei ti lo i an tei lo ah khan lungdongh a fak bikmi cu thil a ti kho tukmi an lungdong fawi tuk. Cu tikah zu dingmi an i cang. Khakha zu dinmi kha an i hrawh si loin lungthin damnak ti bantuk mu relax ti bantuk khi an laknak ah khin a thaba tukmi thaba ti cu mi nih an kan fial ruang si kanmah kan i thimmi tam tuk ruang thaba min tampi cu mu cunglei nih an kan fial ruangah uktu nih an kan fial ruang thaba mi nakin mah thimmi tam tuk thaba mi kan tampi. Cu tikah nawl ngei nun zong an pem ti lo. Nawl ngei nun timi cu cunglei fialmi timi le fialmi timi cu a fawite. Minung tam tuk an bami hi fialmi ruang i ba si loin thimmi tam tuk ruang bami lawng te Thimmi tam tuk ruang. Hakkauhnak ruangah mu. Cule thimmi tam tuk ahcun a can zong ni za ti lo. Cu ruangah kha bami an tampi bik Bawipa nih tuzing ah ka cawnpiak. Eti ka hna a tam ning hi ka thimmi tam tuk ruangah mu a tam ning hi khakha khoi dah kuat dah timi kawl ka kuat nak zong ka kawl kua kho ti lo. Ka kua kho ti lo. I cu ah ka van hmuhmi cu ti kha bantuk thimmi tam tukmi pawl a tei lomi hna cu an ti. Independent phan kho ti lo. Mi an i bochan cang ti si. Codependency an phan ti si. I codependency timi cu interdependency le codependency te pahnih um i interdependency timi cu kan tuah khawhmi ah khan kan tuah khawhmi pawl ah khan kan tuah kho komi kan tuah cangmi pawl kha mi upatnak kan hman. Mi he kan ṭuanṭi. Codependent timi cu kan tuah kho lomi khan mi cungah kan thlen hnawh. Kan thlen hnawh. Si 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 si. Mi kan thlen hnawh tikah ahohmanh an rak tuah kho ti lo. Si si si. Tikah nangmah ruangah nangmah ruangah nangmah ruangah na ka bawm lo ruangah nangmah san na tlaih lo ruangah na ka bawm lo na ka bawm lo ka tuah kho lai tiah khakha codependence ti si. Codependence timi cu na chunglei ah na moral authority timi thim khawhnak na tei ti lo caah a cunglei lenglei mu position authority kha na lak cang ti si. Na a na na bochan mi na fial ti bantuk mu na reng na bochan na na fial tikah na sung dih cang. Kha codependency nih cun ti nangmah kha vaivuannak an pek ti si. Hi mirang vaivuannak timi cu si ti si khan you build weaknesses into yourself ti. Nangmah le nangmah kha na tha na dih ti si. Nangmah le nangmah na ṭhawnnak na hrawh dih ti si. Hi cu ti zing ah Bawipa nak cawnpiak i tutu hi ka chan ha ca hlei ka rak kan ka phan ti ko hi. Amen. Amen amen. A ṭha taktak atu na van ca mual ngei men tak ruah ko. A mual ngei taktak atu na van chimmi ah khan van pehzulh deuh ti ka duh ngaimi cu tahchunhnak ah ahohmanh nih hin zeikin tila dirhmun dirhmun niam bik in dirhmun sang phak kan duh dih. Si si si. nih ti. Si si si. Cun thlarau zong ah ṭhan kan duh dih. Si si. Kan mah le dirhmun cio in. Si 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 si. Mah kha zong ah khan teh cucu kan ṭhannak ding caah cun kanmah le level cio in zeikin tila zeitindah a dot dot te mu a um cheu lai te kanmah le dirhmun cio khan mah te a dot dot tete kha a che char cun tuah hmasa ding hna hnudung ah tuah hi ti bantuk tuah tuah hnudung ding hna hmaisa tuah zuan tuah ti bantuk kha. kan thiam lo caah khin te caan tam cu kan lung zong a dong tawn cu mu. Le tahchunhnak ka rak si ahcun Bible kha an van rel bak le an lungdong ko. An lungdong si si si. An lungdong mi si ti cun a sullam in hngal ti lo. Si si. Tuah ding mi an ruat. Oh tuah ding mi an ruat. Khen rel mi tuah ding mi an ruat. Kha zong va si rih seh. Kha lo cang. Kha zong va si rih seh. Cun a thawt khan thei kho ti lo. Cun Thiang Thlarau nih khan bia kan ruat kho si an duh. Si. Te. Si si. A rawh fawn hna lo. Bible hi Pathian bia sin ti Bawipa nih rian a kan fial cang tian ruah cang. Oh kha bantuk vialte zong si seh mu. Tuah ding bia ruat min tampi cang. Si kha bantuk vialte zong si seh. Thim an duhmi an thim kho ti lo. Oh oh. Cheukhat duhmi ah thimmi pawl nih midang duhmi kha zei an rel piak hoi lo. Oh si le kha bantuk zawn tete ah khan zeitin dah ruahnak na van kan cheuh khawh hnga? Nihin chun ka tonmi te ka vun chim to lai mu. Siseh. Nihin zing cu Bawipa na ka chon lo i keimah tein ka vun tuah i. Ka ba taktak nihin chun cu. I tunai mirang hon problem an timi kha lai hon zei si harnak ka ton. Harnak ka ton tikah problem kha tulio mi tampi harnak kan tonmi cu tinai Bawipa vun chim bantuk harnak kan ton tikah cun bawmtu kan hau cang. Sebak. I bawmtu kan hauh tikah cun mi tampi cu Thiang Thlarau bawmhnak ma kan hal lai, minung bawmhnak ma kan hal lai. Ngaingai cu kanmah chunglei i kanmah te kan tonmi kha lenglei kan va hal tikah lenglei nan kan theih piak thiam ti lo. Si si si. Chunglei ah ummi tampi um. Sebak sebak. I cu tikah kan problem timi kha tuzing ah Bawipa nih chun tlak ah khan ka vai vun cang i atu nai te lawng ka vun pemhmi pakhat te um. Hi cu a thar kha pemh si loin ka rak ton lengmang ko mi kha ka thim lo ruangah ka tuarmi si. Hi cu ka pemh pin Laitlang te hna ka va kal ah khin Khrihfabu tampi he kan i ton te kan pale pawl nih khin harnak tam tuk kan ton ti si. I harnak kan tum tuk zei ruang dah harnak kan ton timi khan ka hal lengmang. I kei nih aw harnak tam tuk ton ti aw ti ah Laitlang Khrihfabu cu harnak kan tong tuk an ti. I kei nih harnak timi sullam zeidah si tiah ka hal hna. I nih harnak timi cu ti siapa na theih ko hi teh hi vialte harnak hi maw sullam cu kan chim lai ti. I kei nih ka timi cu harnak timi cu ka ti. Na pemh lomi vialte kha harnak si, na pemhmi vialte kha harnak si ti lo. Amen. Ka ti. Si si si. Na teimi vialte kha harnak si lo, na tei lomi vialte kha harnak si. Tiah tikah a sia siapa nang teh harnak na tong maw tiah an ka hal i kei nih zei ti ka pemh lomi vialte harnak si ka pemh lo harnak si lo cun kei cu ka pemh mi lawng ka zuan hnawh ka pemh lo ka zuan hnawh lo ti cu ti harnak ka tong lo ka ti chim duhmi cu mi tampi cu khati khan an hmai ummi vialte khan zuan hnawh cu tikah ṭihnak a ra cang ṭihnak a ra cang an pemh lomi lawng zuan hnawh an pemh lo cu ruangah khaka zuan te khan an ka hal tikah a sia sia pa hi kan harnak hi ti kan chim tawn aw nan harnak kha zei a si kha pakhatnak ah mi tampi nih harnak kan timi hi lenglei kan hmuhmi ah khan kan chiah chunglei ah chia loin mu lenglei hmuhmi ah chiami pawl cu e ti pumsa len a lang cang taksa len tuah dingmi mu tuahsernak ah khan a lang i Bawipa Jesuh nih vancung pennak timi cu tuahser dingmi ah khin va si loin chunglei bak in a va chia cang lungput ah a va chia cang i lungput ah khin na tei cangmi cu tuahsernak na tei dih cang ti si Caka nih cu lungput ah kan rak tei ti lomi kha tuahsernak rak phan cang kha kan lungput in thawk loin tuahsernak kan va zuan hnawh ti kan kan tei ti lo kan tei ti lo Asia te cu ka te ven tan ta ding lo lungput in tei ti tikah cun umhmun khuaruah he ai ai khat sual lai maw? Tahchunhnak i thil kha hei ruah hei ruah ngam ngang mu ngam ngang hi vai zuan hnawh tikah si khawh lo. Lai le capo an semi ah mu kawl hol in nge nai an ti kan hmet le kan rak tei mi khi cu tha chua hau ti lo tei lo ma un le nau zong khan mu kan hmet kan rak i tei mi hna khi tha chua hau lo tei lo mang cang kha kan nau le kha zei kan fin long khan kan rak tei cang ca khan zei pian nan ton bo kha anmah nih an tuah khawh tuk ko mi kha kanmah an kan bochan lengmang. Bochan lengmang. Cu tikah kan nih khan kan ti kan ti ve ko cang. Si ko. Anmah te tuah foi tuah mi kha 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 ka chim mi cu Si si si. Vei comfort zone si lo mu kha kha zei si atu la ka ti mi mu influence and the influence. Influence timi cu ti na cungah voi khat na chiah cangmi khi voi nga hrawng na chiah sia cun ti na tawnmi paoh kha amah amah nih tuah khawh lai na ruah cang lai. Kha tikah a fawi tukmi zong kha piatnak na ruah cang lai amah na chim lengmang lai. Kha kha atu problem cu si cu na lungthin na tei lomi na ruahnak na tei lomi na hmuhning na tei lomi na thlarau lei mu pemhmi na tei lomi na taksa na tei lomi ti khin na dawi khawh cun a fawi te. Si si si. Mi tampi cu kan thlarau nih tei lomi timi kan phan ti lo kan thlarau nih kha a rak zuan hnawh ti lo. Cu hnu ah kan lungthin nih kan kan ruah kan ruah ning nih rak zuan hnawh ti lo kan hmuh ning nih rak zuan hnawh ti lo i cun ah kan thinlung nih zuan hnawh lo in a lenglei pum nih zuan hnawh caan phan ah khan kan ton cang. Cu tikah a ze rak ti ning lo ti cu kan theih ko. Kan rak ti ti lo. Rak tuah ning lo, rak ti ning lo ti kan theih kan ti ti lo tikah atu zong kha kha zei si. Khati ah kan zuan hnawh ti lo phuk chia i kir hnawh ning si ti si. Caan rak pe ta mu ti te hna khi mu. Ka ruat ta lai mu ti hna tuah ta ding si. E kha kan vat thong lo mu caan rak pe ta mu ka ruat ta lai mu na ti sen na tei than cang ti si. Kan nih kha a can kan rak tlawt mi kha zuan hnawh ta lo in kan zuan hnawh te kan tei ti lo. Kha problem cu sia ti si. E taksa lei a phanh hnu ah Kawl holh in cun mano kan wasi kan kaya kan an ti an ti. Mano lungthin rak tei tuk mi kan rak tei ti lo. Cunuah lungput nih tei ti lo, ruahnak rak tei ti lo, thlong nih hmuhning rak tei ti lo hnuah kan ton tikah cun khakha tlik tak maw herh so le midang bawmh lo herh tikah si khakha codependence ti si. Codependence timi cu na tei ti lo hnuah mi na puhmi amah na ka bawmh lo caah hawikom ka ngeih lo caah bawmtu ka ngeih lo caah ramnak bawmhnak ka ngah lo caah mu siangtha ka timi kha taksa le phanh tiang na hngah caah si ti si. I kha hramthok tein thlarau in Bawipa nawl ngeih tu cu kei cu Bawipa nawl ngeih ka pen tong caah mu nawl ngeih nang ka thok thlarau in ka thok cang. Thlarau in ka thok hnu ah khan zeidah ka ruah idea ka lut. Idea ka lut i ka idea nih tlaihmi kha hmuh ning ah ka lut. Cu hnu ah ka lungput ka hal na ing kho lai maw ti si. Ka lungput nih ing kho lo ding si ahcun ka idea nih khan chikkhat te a thawn. A thawn. Khakha tuzing ah cun a thawm ti lo. A zuan hnawh dih cang. Ka zuan hnawh dih tikah zeidah ka tlolh cang? Zunput kai ka tlolh. Tidin ka tlolh. Zunput kai ka tlolh, tidin ka tlolh tikah ka chung kha a pit cang. I ti ka din lo ruang le zunput zing ah kai lo ca khan ka chung ah khan a khal cang. Kha a khalmi ka rak thei ti lo. Ka rak thei zan le pali ah khan ka thin tawi cang. Ka thin ka tawi tuk cang ka tu hom ti lo. A hi vialte problem an si. Nai cun be atu le American professor nu amai pong hlon ding mi lawng te amai pong hlon ding ka ruah cang. Wasted mu. Hmai pong hlon ding ka mun tin lio ah khan Bawipa na ka zaangfah i cu ka thin an hun lio bak ah khan ti ti kha ka hmai a um. Ti ka din ko. Ka thin an dai nak ti bantuk mu. Ti ka hmai mi kha khuachung van in bak ko. Ka din cang kan ka zunpi cu rak chuak i zunput ka va kai cu a khal tuk cang. A khalmi bak cu ka kai dusa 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 ka kai tawnmi thi khan har cu ka har lo nain a har ko. Ni dang he a khat ti lo. Dusa dusa ka kai ka kai ka vun dih cang kan vung ka zang ko. Ka vun zang cu zei ti kha vialte kha a foi tukmi si. Na body na hrem caah na tei ti lo ti si lo. Kan body kan hrem tikah mi tampi a thin tawimi hna khi tuan tiah aa dawh tukmi te hna thin tawi cu mu. Cu aa dawh tuk na thin tawi tuk kan timi hna khi kha ti an ding lo. Mu zumpun an kai lo. Cutikah an i dawh tukmi cu pupa i thluachuah rak si lai i anmah thluachuah rak si lai i khan thluachuah a phur khotu nifatin te tidin le vei ah um lo tikah an hmai khi mui dawh hmai si ti lo mu. A dangpi na chuak. Oh, kham tuk pawl. Cu aa dawh lomi zong kan hmai kha ti ti kan vun ding zumpun kan tian cun kan hmai kha duh nung ngai cu mu. Kha hmai duh nung mi kha ti na pumpi ah hin ti physical lei pumpa pum lei kan zoh si tu na hmai nih khan na dam le dam lo langhter ko ti si. Tu lio ah minung kan i tong i a hmai a hak tuk kan tampi um cu mu. Bawi a lo ti bantuk mu le Kawlram cu khi khi bawi bawi pungsan tiah kan ti mu. Zen ramdang cu a si ti lo. Ramdang cu hmai hmai khi a dammi cu a hmai a lang ti si. Khan na hmai dammi kha ti na chunglei vialte a dam hnu a rami si ti si. Chunglei dam lo cu hmai dam kha foi lo. Cu ruangah samai lo nan ti samai kho lai ka chunglei a samai lo mi cu kan timi kha hman si. E cu ruang tu ti bantuk khan kha bantuk ah khan objective timi kan zeidah ka tuah lai timi kha thim hau ti si. Kan tuah dingmi pahra um lai i pahnih lawng thim ding. Pariat khat cu zeidang tuah lai rak ngai thiam mu ti hau cang. Rak ngai thiam mu. Ka ti kho ti lo mu. Can ne ka za ti lo mu. Ka phaisa ne phan ti lo mu. Ka thang ne phan ti lo mu. Nihin cu hitin ka si cang i na ka zai thiam te nawl ding ti si. Kha kha permission pet lak ding ti si. Okay. Kan tan tan ah atu objective nikhat ah mu kha thaizing cu ka tuah lai ti kha mu pahra kan tial. Pahra kan tial. Pahra kan tial i pahnih lawng kan di khawh. Si si si. A si te a thaizing ca khan te objective objective a thar maw kan tial than lai. A thing kan tuah man lo mi kan fu than lai. Kha pahra ah khan pari pahnih na tuah khawh ah khan te pariat a tang tinak si mu. Si si si. Kha pariat kha a can a lawm tang mi tam tuk lai. Oh. Can lawm tang mi kha cu ka ngai thiam mu ti kha. Kir hnawh ti lo. Kir hnawh ngah ti lo. Kir hnawh ngah ti lo mi um. Si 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 te appointment te hna cu. Appointment te ngah ti lo. Ngah ti lo. Yes. Oh, cu bantuk te biaruahnak te hna ngah ti lo. Si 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 si. Kha kir hnawh ngah ti lo mi kha cu ka ngai thiam mu ti permission kha tha bik. Cun permission na lak kho lo le ti forgive me timi kha tha bik ti si. Khakha cu ka palh sual ding sang mu. Ka ngaithiam ding kha cu a hlan a hlan deuh permission hal mi si. A tuan deuh ah mu i ka la kho te lo ka ngaithiam mu timi kha cu permission si ti si. Cun kal khawh lo hnu bak ah khan cun ka ngaithiam mi ti kha nga ti lo. Cuka zawn te cu cuka zawn te tahchunhnak van vai kan lak kan fiang deuh men lai ka ti. Ya ti cu minung tampi kha kan lak lo kho men. Si si si. Kha phun hnih te kha. Kha phun hnih cu ka ngaithiam mu van ti le kal van kal tak timi ah khan sorry ka si timi mu. Oh, sorry ka si. Sorry ka si nang ka ngaithiam sa ko na ten ka da kho lai lo tiah chim cia kha minung nan duh tuk ta. Na se ba. Na ka chim cia lo ti si mu. Se ba se. I kan chim cia khan cun ah ka bawipa te cutin ka si ka cutin ka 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 chan na za ti lo i tutan cu ka la kho ti kha chan duh tuk ta. Se ba. Sinan chim cia lo an kan hna an kan hna. Se ba se ba. Na zi kan kan hna na zan le pia zian na lo ti ka cutin ka si ca ti khan cun eh na ka tha ka dua ti kha sang mu. Yes yes yes. Khan ka tha ti ka ngai thiam ti men men le defensive ti mi mu cu ci ka si ti ka nga ti lo. Sabak sabak. Defensive ko cu a nga ti lo. Atu le Khrihfa pawl hi apologetic timi defensive man man. Defensive cu khat le ka chim si ahcun ka pal lo ka pal lo ka pal lo a chili na ka pek lo ta ti bantuk mu kan mah kha i pu lo in Si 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 si. Chili an pu leng le kha a motor ka that lo ca bus ka nau chia ca an li long tel la cu. Man cu man cu man cu. Ko hoi pa ka ton ca ya tim bus ko kan zo ya kha kha pawl kha nga ti lo. Sorry bak ka si. Sorry bak si. Te kha nga tuk ti si. E permission le forgiveness kha hmual a ngei ti si. Objective ah cun mu. I kha cun nga kha bantuk permission or forgiveness ka hman lai na ti cang si ahcun a zi ci tuk mi kha ti na hman si na lo cang. Hello. Pahra pahnih zi ci tuk mi na hman sual i a zi ci lo mi kha na va tuah na lo cang. Million na sung kho. Cu ruangah pahra chungah khan a zi ci bik mi important simi na urgent simi kha thim khawh bak cu thim khawh bak hau. Kha thim palh sual i a zi ci lo mi na va tel i a zi ci tuk mi a va tang ve sual ahcun thaizing na sung cang. Yes. Kha kha atu na objective ah mu i cu tikah atu lio ah kan pa le nih an test mi ahcun hlan lio i Daniel Daniel le siangpahrang karlak ah an chim mi ah khan Daniel tenan rak kai lio ah khan ti Daniel cu objective kha rak pemh tuk a hak si lai cu i tuah ding mi le ei ding mi le rak pemh tuk tikah khan kum thum tin nan dih hnu ah siangpahrang pa nih a check tikah ti si a hoi le le hra te ti si khan le hra te ti tu lio America te cun le mah pakhat te hman foi lo cu mu atu ah Kawlram Rangoon cu 98 le 99 khi pakhat le pahnih nang si cu mu makhat te lawng ni tei Rangoon cu competitiveness ahcun a ngah lo i competitiveness in va tuak ngah ti lo objective cu ngah tuk ti si cun objective a tialmi kha khat ti tu lio America hruaitu pawl nih an test cang zei ruangah dah pe kan tling hmanh ah meter tia kan tling hmanh ah lam pakhat te thian ah first second tak si sui le ngun le mu dar ti cu a thlau tuk cu mu tuk kan i thlau lio ah le hra tei khawh kan zum lo ti kha si atu ah leader pawl nih an test objective tial mi tial mi tung nan thlau dan test tikah a tial lomi khi te tial mi nih ti ya khai nung thong kha zakhat an tei ti si a thousand 1100 percent an tei ti si le hra bak si ko tuk le hra bak si cu ruangah tu cu an zum cang oh objective tial lomi cu thim dingmi khan phil i an ton hmasa mi an tuah kho Si si si. An ton hmasa mi a zi ci lo tuk mi an tuah kho. Si si si. Tikah a zi ci lo tuk mi kan chun tlak a tlaih hna si ahcun a zi ci tuk mi an sung kho. An sung kho. Cucu tulio ah kei ka tonmi tam tuk ka ton cang. A zi ci lo mi ka vun luh sual i cun in caan ah kan tlaih i ka kir la kal la kan ding lo i mu kan ana ruangah mu khan kan van di a zi ci mi kan tuah cang. Kha cu a fak tuk cang. Hei 100% so 1100% a kal kho ti si objective. Cu objective na tuah tikah hin ti khi target area kha a va fuh lengmang ahcun kha mission statement a ong mi ti si biu ha tha mi. Cu objective na tuah tikah na tuah dingmi na tuah na tial tikah khin ti khi na tinmi phanh ding lengmang na ti kho kha biu ha tha ti cu si strategic mu te le strategy tha ti si. Sinain kha na phanh ding mi te phanh ding tiang objective na tial khawh lo si ahcun ti zeitluk tactic a tha zong ah zeitluk na thiam zong ah zeitluk na thawk tha zong ah na vai wan ko lai ti si. Tulio ah kan i lai tak le cu tactic tha mi kan or cu. Si si si. Bi pha le kan pem lo mu a ni cu a thlok tha tuk a ti kho tuk tactic lawng te si ti si. Tactic cu ti biu ha ca cun ti hmual ngei lo. Event ca lawng hmual ngei. Si si si. Event ca. Sen process ca cun strategy kha hau cang. Cu ruang ah tunan timi kan i timh cang hman ko ke zong tu zing le cu ka ka ti ko nan zan lei cun ka vai vuan cang ka lungdong bak. Sinain cu i zunput lawn kai hnu cun ti ka van i khol i mi thar ka rak i cang. Cu tikah hi hi hlon ding ka timi hi Ka hlonh ti lo. Tuzan ah ka hman lai ti ka hman than cang. A ṭha tuk bia lak cang. Si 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 si. Cun voi tampi khi ti hmual a ngei tuk mi kan hlonh mi tam tuk um. Oh. Si si si. Atu nai na chim mi ah khan te a van ṭha tuk mi cu minung tampi nih harnak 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 kan ti lengmang mu. Le mah kha harnak kan ti mi te kha khatlei ka chim si ahcun kan thinlung na tei lomi si kha harnak kan ti te kan teimi kha harnak kan ti si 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 oh ti tikah mah kha zawn te khan te zeitindah pakhat um ṭhan mi cu te harnak kan ton tikah nun kan cawng si si ti kha chim chih sa ai si ba cun harnak nih nun chanter timi zong kha chim chih si tikah si ba a si ne ahcun harnak cu kan thinlung nih a tei thluahmah ko ahcun nun cawnnak cu khoika dah um ti lai timi te kha teh sullam ngei ko maw cu ka zawn te si kan ning si bia bia pumpak ah mu pumpak in thok si lo tutan cu pumpak lawng si lo upa tampi lawng ngai ve lai upa tiang kan kal ko lai mu pumpak ah unau karlak ah bawlung chuih timi karlak ah hawikom karlak ah siangkai timi karlak ah kan tonmi tampi um pumpak cu individual mu objective ah mu Cun na pumpak hnu ah nu le va ṭhim in kan kal ti kho ṭhan. Innchungkhar in kalnak um. Cun hnu ah innchungkhar hnu ah biabia community hmete in kan kal kho rih. Cun ah Khrihfabu zong kal khawh a si. Cun ah Khrihfabu komh zong kal khawh a si. Ye tu ah ka zangfai kan ka zoh te Kawlram kan kan tu America le cu ma America cu ma nan pemh ve lai mu kei Kawlram le ka pemh lio ca Kawl America cu ka chim ngam lai lo. Kawlram ah kum 20 kum ah kalmi ah khin mya kung ah kanmah keimah pumpak in ka tawnmi ahcun tam tuk ka hmuh. Tam tuk ka hmuh. A fawi tukmi khi a har a har Kawlmi nih a har tuk an ti. E kei pumpak zong ka fawi tuk cang. Kha cu voi khat mu. Cun ah kan nu he nuva in ṭhim kan tuah tikah mi tampi an i harh tukmi khi fawi tein ka kal khomi tampi um. Cucu Baibal ah ka zaangfahmi. Pathumnak family in kan kalmi ah a har tuk an timi khi fawi tuk nan kal kho hoi. I cu ka chimmi kha rak ka ngaithiam mu sorry timi ah khan tampi um. Okay. Tampi um. Cun le cun hnu ah cun Khrihfabu in kan Khrihfabu khi mi nih an chim lengmang member tlawm bik piatnak tam bik mi nan sian kan ti. Kan Khrihfabu khi meeting kan tuah ahcun vawlei he puak hnik. Kan Khrihfabu vialte khan cu leadership an cawnpiak te leader an si cang cu. Leader an si cang. A hmaan mi khan thei dih fawn. Meeting ahcun an chim tikah pakhat pakhat an cohlang piak ti lo. Si si si. Keimah tuahmi keimah chimmi ti si cang. Si. Cucu upa deuh nih le keimah timi ti si mino deuh keimah timi cathiam deuh nih keimah timi si aho ta hmanh tuah khawh ding si lo. Si. Cucu zeidah zeidah tuah ka cohlan piak hau. An zate cohlan piak hau. Cun ti lo Peter bantuk voifung te hna kan tuah ahcun a lo cang. A ngah tu pa cu a nuam le a ngah lo in pawl cu an lo dih cang. Si si si. Cu ruangah inclusive dan Let's hman hau. Exclusive hman hau lo. Si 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 si. Ah, ai pa tha deuh mi tuah ko si a dang pa hmai le kan tuah ti kha ngah lo. Cu hnu ah me kan hnai lai i me pau mi tin ngah lo. Kan zate dah kan tuah lai ka ti na. Nan chim mi vialte tha tu ca kan tuah dih lai. Hi tu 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 kum nong kum 20 kum tlin dak hi tuah ding meeting kan tuah. I thong hnih kum ah kum 20 kum ah kan tling si ko mu. Kum hlei khua meeting an tuah. Kan tuah tikah kan Khrihfabu kha an tuah duhmi vialte kan chim dih cang. An chim tikah cun kan i el cang. I kan chairman pa nih le nikhat bak tuah dingmi khi event bak khi duh. Ani a duhmi kha ṭha tuk ve. Cun a dang pakhat nih le nikhat ca duhmi event a duhmi khan tampi. Cun process duhmi zong kan tampi. I kan sangah deuh ah mifim deuh process duhmi tampi ve cu mu. Tikah an duh ti lo. Kei nih kha siavan siapa unang ma ti ti kei nih nan chimmi vialte kan tuah dih lai ka ti. Cuti event pawl nih nikhat ah kan din dih lai lo ti kei nih nikhat kan dih lo zarh khat. Zarh khat kan dih lo zarh khat dih lo thla khat. Thla khat dih lo kum khat te tu cu kum khat ah kan tuah. Ti thong hnih kum vialte hi kum 20 kum ah tlinnak zong tuah. Zei ruangah process duhmi hna kha process in kan kal lai kan ti. Cu event duhmi kha event in cu tikah event duhmi kan vun zoh tikah event duhmi kha mi tlawmte an si. I cu i ni 25 ni February ni 12 ni kha event, 11 ni kha event, 13 ni kha event ni thum an tuah. Cucun 11 ni cu event tuah pawl kha kanmah a tuin mu a chunglei pawl ca tuahmi kha 11 ni kan tuah. Lenglei ca kha 12 ni kan tuah. 13 na kha leader pawl ca kan tuah. Cun ah process duhmi cu hi kan peh thluahmah ko. I thong hnih ko ni tiang. Aho ta hmanh kan hlonh piak hna lo. An hlonh piak hna lo. Cutikah cun an an i lawm tuk i. Ka khuaruahharmi cu even a duhmi kan pa pakhat kha amah tuah amah chimmi kan tuah bu hmanh chuak dingmi pawl khi si. Aa lawm tu hi tluk thluachuah kan co hi maw ti cang. Ka ruahnak leng tung thluachuah kan co ti cang. Amah kha aa lawm bik ah cang. Cu ruangah kha bantuk tete kha voi tampi ah khan kan herh ka hmu. Laitlang ka va kal ah khin Laitlang Hakha khi bu ki fund si tikah khan ka va kal. An rak buai tuk cang kan thi le kan lo le kan i that lai ti kha si cang. I tikah ka va kal tikah kan umpi tikah zeidah bianak nih problem a ngan tuk kan lo cang ti si kha vun chim dah vun chim tikah cun kan timi kha si ko rak kan ngaithiam sorry ti te kha kan chim duh ti lo keimah nih khan zaka chon ti kha chim ka ti ngam ve lo cu mu nanmah kusa nanmah vialte ca keimah nih ka chim lai ka ti cang Is tikah evangelical le ecumenical le fundamental ti kha cang i tu Hakha cu kan pa le ecumenical pawl evangelical pawl pawl kan that in kan tim cang i Cucu ahodah nan ṭih bik tiah minung panga an chim. Panga kha zing ah ka va len hna i minute 20 ka lau lo. Minute 20 lau lo. Ton hna i sorry ti si ko i an i lawm tuk. An i lawm ding hi ama. An i lawm tuk. Ka rak kir i ziah an thin hun tung lo ka ti na li an lih mi si lai ti si. An lih lo an thin hung lo. Sorry ti tein duhmi kan chim lo caah. Bia bia hell an tla lai kan ti cu mu. Zero CCC biang vialte hell CCC CCC a siang tiang hell a tla lai kan ti cu mu. A siang tiang cu hell a tla kho hnga mu minung lawng si lo. Siang te Satan minung te kan ti ti cu kha sorry te kha an duh. I kan chim cangmi kha cu hrawh kho ti lo i sorry te lawng chim cangmi kha cu hrawh hau lo hrawh sa ti lo sorry ti se te sorry cu zei thi chok lo cu mu. Kha bantuk te kha hi problem timi hi kan spirit nih cohlan ti lo sorry ti duh lo ka palh ti duh lo cu hnu ah kan lungput nih cohlang duh lo cu hnu ah kan idea nih cohlang duh lo kan passport nih cohlang duh lo cu kan taksa kha a tem cang cu i piatna ngan tuk an timi kha tla dih ko tla dih ko tla dih i ni 29 ka kir lai ka ti na ka kir hnu ka cun na um lo cun a la ṭhan ko lai an ti a la hlei lo ka um lo hnu ah zei ruangah sorry kan ti hnu cun an zong an lungdai dih cang lungdai dih cang sinain a dang khan tuah ṭhiamṭhiam piatna khan a ṭhiamṭhiam ko pulpit ah cun chim ṭhiamṭhiam ko hi kei zong ka chim ve ko cu ruang sia man cu kan hnulei ah chimmi ka sorry ti cang ai ti ka sorry ti cang ko cang sorry ti lo bo ka thil hlan lo ti si cang cu i minor le major te hna kan thleidan kho ti lo. Voi tampi cu form te hna khi major kan ruah lengmang. Major kan ruah lengmang. Si si si. Atu na van chimmi ah khan te inclusiveness timi le exclusiveness timi kha sullam a ngei tuk in ka hngalh. Zeicahtiah minung timi cu idea ruahnak pakhat a chuah tikah khan amah caah cun the best a ṭha bikmi si ve. Kha tikah kha bantuk zei ka rel piak lo tikah khan a tuar har ngai. Aho ca cio mu. Lai holh le hau lai cu Lai holh le hau cang aw. Inclusiveness timi cu chunglei an i tel ko mi kha leng chuah lo ding. Oh, leng chuah lo ding. Chung um ko mi kha tu kan Khrihfabu cu chung an um dih ko cu mu. A ruahnak hlonh piak lo ding. A ruahnak hlonh piak lo ding. Mu a dirhmun hlonh piak lo ding. Amah upatnak zong kha hlonh piak lo ding. Kha inclusive si. Exclusiveness timi cu a nurang na chia deuh, a hme deuh, a man tlawm deuh ti hlonh piak ahcun a hme deuh la si kho men ko cu mu minung ruahnak ah khat mu upa deuh chim cu a va ngan deuh ko ngakchia deuh chim cu a chia deuh kho men. Exclusiveness timi cu santlai lomi, a hman lomi hlonh piak chung, sile chiah piak chung a na ngakchia deuh ah va um ko timi kha exclusive a foi te. Cu tikah inclusiveness len ka mi ka min ka vun chim tuah lai mu. Kan Khrihfabu chungah cun voikhat tuna ka chim cang hei i rin ko si lo. Khrihfabu vialte hi inclusive i tuah kho sel cu a mak tuk ta. Zeitiah doctrine kha komh dih ko si lo. Zeitiah doctrine vialte kan hal la Bible cu chung ta lawng ten lak fawn. Bible cu leng wan la lo. Bible cu chung lawng ten lak ko mi kha exclude vun tuah ding cu a cacang ma khat lawng cu si ko eh. Johan la mi zong um lai, Matthai la mi zong um lai i cheukhat kan pale pawl cu biakam hlun zong lak ko lai cu, an lak ko lai cu. E biakam thar lak mi biakam hlun lak lai kha kha Bible chung sak ca kan inclusive na tuah ko si lo. Kanmah tu nih khan mu hlonh lo in sine amah le hmunhma te ah bung seh. Zeicahtiah hmunhma si lo mi a lut chih kho ve lo mu. Kha kha inclusiveness ti si. Cun Atu mi, mi Israel pawl cu ti Gentile mi kha exclude an tuah cang. Gentile mi cu zong an duh ti lo. Si si Gentile si ruang te ah. Gentile si ruang te ah exclude an tuah cang. Atu vancung pennak cu ti exclusive kha duh ti lo. Inclusive tuah duh. Bia bia Buddha bata pawl exclude tuah ti lo. Si. Hindu zong exclude tuah ti lo. Si. Kha kha zei ruang ah tiah kan ti tikah atu lio ah ve Australia biafang ka vun hman ta lai mu. Australia biafang cu tin ti. Bawipa Jesuh nih minung a hua lo, sualnak a huat. Si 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 tuk. Curuangah Buddha bata le Hindu le Muslim kha minung kha na hlonh chih si ahcun sualnak na huat ruangah minung na hlonh chih si ahcun exclude aa cang cang. Si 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 si. Curuangah a minung kha hlot lo bang na dawt lai i kha a sualnak kha hlonh tikah sualnak minung ṭhen cu a foi lo caah lo lo se ṭhen a foi lo caah khan na va cohlan mi pa na cohlan le a sualnak na cohlan lo tuk lai. Si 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 ka thei thiam thei thiam. Kha kha Australia Australia pawl nih ve biafang an chim i hman ngakchia khi a thur tuk i ti na kholh ti si. Pakan chung na kholh. Pakan chung na kholh tikah ti cu a thur thluahmah cang. Ti thiang tuk pakan na kholh ko nain ti thiang tuk pakan chung na khumh i na kholh nain na ngakchia pa ruang ah khan ti a thur tuk cang. Ti man ti man na hlonh ngakchia ti ka cang. A pahnih man na hlonh lai ti man na hlonh ngakchia ti ka cang. Kaka tu le minung pawl cu a pathum mo hlonh hna ti he ngakchia he mo hlonh hna mu. Ya a thur tuk mi pa kha hlonh lo ding. Ti tu kha hlonh ding. Ngai ngai cu kan ti sung a thiang tuk mi, kan sian lo tuk mi. Amah ngakchia pa na thur mi ko cu mu. Ziah na thurter ti na ngakchia pa hlonh nih a ti kha kir tu le zum tu tampi ziah na thurter ti ngakchia pa kan hlonh i ti tu kir pi kan i tim. Thianter thang kan i tim. Si si si. Ti tu kha hlonh in ngakchia pa lak dingmi kha kan tlawt cheu kha ti ngakchia he lawng hlonh na cu thei ko mu. Ya tu le exclude timi cu bu dang bu da kan Khrihfa nih kan hlonh ning hi ti he ngakchia he kan hlonh. Pahnih thei thiam. Kan hlonh. Si abo da ba da biaknak he amah he amah he kan hlonh amah he kan hlonh. Si si si. I cucu ngakchia pa kha a thur tukmi pa kha lak bak ding. I ti cu hlonh ding. I ngakchia pa thiang nih ti thiang dong hman chap ding. Si. Cu kan hman chan ti thiang zong kan hlonh ṭhiamṭhiam ding. Si. Kan ti hmanmi vialte hlonh khawh a si. Ngakchia pa lak ding. Hi Bawipa Jesuh nih velngeihnak le biatak rak putmi kha hman ding. Hman ding. Kan hman lai i ngaihthiamnak kan hman lai i amah kan lak lai ngaihthiamnak kan hman ko lai. Va pam ko seh. Si ko si ko. Voi hra zong va thiam ding. Kan ngaihthiam mi tam tuk cang ti lo ding. Kan kan ngaihthiam mi kha aman kan tuak kan tuak amah khan hlonh cang cu mu na tlak lo. Mu na tlak lo nan ni na ma si nan mata mu timi khi. Ngaihthiam na phu lo. Atu lio ah Laimi kan pa le tampi Kawlram rian tuan mi hna kan ram bawmnak tampi ngah mi hna kan zen ti. Kawl pawl le Bawipa Jesuh ah mata mu. Jesuh Jesuh Khrih vel ngeihnak hi Kawl pawl han tan lo ti zong cu tangka an bawmh tikah tangka dih pawl cun an lungdong cu mu. Si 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 si. Kha tangka dih mi kha hlonh bak ding. Zeicah hlonh ding an rak put mi si ko te. Dih ding an rak put mi si ko te. Amah lak pe ding zong cu. Kan i tangka dih khan kan lungdong cang. Kan pa pakhat cu ramdang bawmh ṭha tuk ngah mi si ti Kawl pawl le Jesuh a tlak lo. Ti si ko. Mata mu ti ko. Kawl pawl nih Jesuh an co kho bal lo. An lungput ṭha lo tuk te. Lungput ṭha lo si lo cu mu. Kan nih za lak in kholh um si ko cu. A thur tuk mi kha a thur tuk mi cu tu le babawi hei zo lo mu. Mix kha la tuah lio sapia tampi sapia tampi hau lai cu. Sebak sebak. Mix kha la tuah lio bak cun sapia tam tuk hau cang. Sebak. Kha sapia tam tuk hau mi sapia cu ti si suan khol la cun ngah ti lo. Ngah ti lo. Cun an sual tuk na theih sin vel ngei nak tampi hau. Biatak tampi hau ko cu. Hi ka kha Dalia vancung pennak cu ti exclusive a hmang lo. Inclusive a hman cang. Sinain sualnak cu hramthok tein vawlei hramthok in exclusive ko. Minung tu kha cu include include deuh cang. Khatiang khan vancung pennak kan pen tiah vancung pennak hi mi tampi nih hin a si kho lai lo tiah kan ruah lengmang. Mah kha a thuk tuk ka ti inclusiveness kha a biapi tuk ka ti zeicahtiah khakha Khrihfabu lawng si loin ti. Si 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 si. A tak ti ahcun nu le va karlak zong si ko cu. Nu le va karlak mu hawi le kom karlak zong siseh kan hman thiam ahcun a si bak. Nifatin te mu. Atu tahchunhnak ah dum ka va cawk mi ah khan ka va cawk piak mi. Atu kei cu atu mi tampi nan ti cu mu siapa nangmah lawng te miau kong te na rian na tuan na tuan na tuan na tuan ho zian nan rel lo. Atu dum na va cawk hai miau kong na anim dong na phan dum na va cawk hai na tlau lan ti. Eh bawipa na rian a ka cawk mi nan hua kha rian kai tuk. Kei rian kai ka ti mi cu moral power a bawmtu khi rian kai ka ti. Moral authority mu a ka bawmtu khi rian kai ka ti. Atu vawlei mi rian kai ti mi cu moral authority bawmtu si loin khi mi tampi upatnak hmunhma va ṭhumi khi rian kai an ti. An moral kha kai lo cu. Moral kai lo cu mu. Kei ka moral a bawmtu si. Ka va khuate ka va kal tikah ka moral bawmtu. Bona ma tang de Khrihfa phan um ti lo. Cutikah Bawra matai Pathian nawl ngaih lomi tam tuk le anmah kha aa kawm cang. Minung khal lak i kha ka hlonh ding si. Ha. Zeitin kan tuah lai? Ka va kawm tikah minung pawl duh an nun ning khi duh an nung tuk. Cucu hi an zumhnak hlonh piak hau maw timi kha biahalnak la cang. Ka vun zoh an lak ka um tikah nemmam hlonh piak hau lo anmah nan hlonh ko lai. An huam lo, an biaknak tuah khan huam lo, an rak huam lo tukmi kha hell lak ti le harnak ton ti an tuah sawmmi rak si. Kan vun don hna cun huam ti lo. Thlacam zong huam ti lo. An biakinn kal zong huam ti lo. Kan mah sawng cun huam cang. Hluan tiang pakhat hau lomi kha rak si. A hram thong kan rak huam lomi rak si ko. Hnek chihmi kha rak si. Hnek chihmi rak si. Biaknak hi huam tuk ruang tuahmi ti nak an mu. Ṭi ruang i tuahmi. Si cu. Harnak ton ṭi ruang tuahmi lawng te rak si. Harnak kan ton ter lo hnu cun an huam ti lo. Cu biaknak a kal ning. Oh, bia bia. Nihin chun tlak harnak ka ton len ti zing ah an biak cang cu mu. Atu cu keimah he kan um tu harnak tong ti lo cu. A bia hau ti lo cu. Si si si. Zing le zan tual cang cu an pa nih zian na Pathian kan ti a ka philh sual ti ko ma hong ni kan ka philh sual ti ko. Hnekmi rian cu a fak tuk. An nih cu an i hnek tuk. Zeiruang an i hnek? Thluachuah co duh ruangah an hnek. Harnak ton ti ruangah an hnek. Atu Khrihfa nih hell tlak ti ruang kan i hnek bantuk si ko cu. Si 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 Pem lo nun mu. Amah minung na va lak khawh sin kha kha ka hlonh hau lo. Zei dah lo. Ti ngakchia na kholhmi khi ti hlonh hau lo ngakchia kha mah ten tho te lai. Ngakchia zong khi mu chuah hau lo amah ten tho te lai leng chuak te ko lai. A thiat nu cun ti thuram nu ti lo. Ti thuram nu ti lo. Atu na van chimmi nih khan dak ti a kan rak hin te a van fianter ngaimi te mu a thli a te van phoihmi thil pakhat te um. Cu zei si cun atu ah zahan ah um awka khin te biahalnak pakhat ummi cu biahalnak pakhat ummi cu siapa te ka pian thar thar lo hngal ka duh e ka rian ṭhan ṭhan lo hi hngal ka duh ti amah nih khan ai hngal kho ti lo a ṭha kho tuk ti ṭhan ṭhan lo kha kho tuk ti le atu na van chimmi ah khan tak tiah kan nun a rami cu cucu mipi nan ca zong santlai te ding ruahmi si ka pa chimmi nih kha khem khem lo mo ke ma ka tlaih ning kha ai phun dang kho men asinain biaknak chungah kan um ahcun atu bantuk in ti he te cawnpiak he oh biaknak chung kan um si ahcun cawnpiak ahcun ṭihnak in mu ṭihnak in Pathian kha kan bia i atu bantuk mu thluachuah hmuh duh va si ko seh he tlak ṭi va si ko seh vancung kai duh va si ko seh kan in he kan ba kan ba bak kan ne bak Hnek lang ti lo ti oh pennak chung tu ahcun a fiang tuk a fiang tuk oh pennak chung tu ah dang cang kha bantuk hnek na um ti lo tikah khan khan ka chim si ahcun a ṭihnak lei kam ruang a si lo mu oh bawipa si rami dawtnak mu veng le zaangfahnak le biatak ṭhawnnak tu kha te chung le a rian a ṭuan tikah khan zei kan ti hnga bawipa he pehtlaihnak tu kha biapi kan chiah cang i ti a vancung kai le kai lo le he ta tak lo ah khan kan buai ti lo i ni fatin te bawipa lawmhter le ti bawipa nawl ngaih kha kan ti lai cu ti kha pakhatnak ah kan van chiah tikah khan vancung pennak maw ka um asiloah biaknak chungah ka um timi kha tu van chimmi nih khan a van phoih deuh ngai rua ding a lang ko a lang ko a van lang ngai ding ka ruah kei cu kawlram ah kawlmi sin ka ka chim ya khin ka chim ya khin kawlmi ko ka chim ya khin ve an mai thei khomi tampi ka chim i ka siangngakchia pawl khi ti lio duhmi pawl an tampi za ti lio nak zong ka chim i ti kan i lio ti ka zei kan ti zei kha ti lio nak cauk rel law ti lio lo in um law ti lio cauk uk khat uk khat rel lengmang law uk hlei nga na rel lai ti na lio lai lo pakhat pakhat cauk a cawk kho lo ti cungah phan lengmang ti a lio lengmang a lio lengmang tikah ti a lio mi pa nih ma ti lio ka thiam le thiam lo thei ka duh ti lai ti a lio lo mi cauk rel mi nih Ti a lio nih fiang tuk ko cu ti. Ti a lio mi pa nih ka thiam le thiam lo thei ka duh ti lai lo. A theih cang. A theih cang. A lio cang ca kha a theih cang. Si si si. A thiam le thiam lo ca a theih ko. A lio kho ko nain cauk chung ta cu a thiam lo. Okay. Cauk chung ah a phunphun um la cu mu. Lai min thut ding a ci bantuk a latalam a cung le tang le timi le tampi um. Ca ani kha kha ca cauk tang ca thiam lo. Ca ti cung ah a lio cang. A lio cang. A lio cang ca thiam cang. A thiam cang nain cauk chung kha ca a va thiam lo si kho men. A cawn lo ca mu a cawn lo ca. Okay. Can cauk rel mi pa ca a lio bal lo. Ca rel lio bal lo. Ti lio ka thiam le thiam lo thei ka dua ti lo ma. Ma ai lio ko hen ka ti a lio ti lo. Okay. A lio ti lo. Curangah tule Khrihfa cu cauk lawng te kan cawn i kan tong ti lo. Tong bak lo. Thiang Thlarau zong khi kan chom cang ti lengmang ko i kan tong lo. Kha a si ahcun teh. Ti chung bak kan phan lo. A si teh. A si teh atu ahcun a cheukhat cu te bam zong rel lem lo hlei in. A san thawngṭha ngai lengmang. Thawngṭha ngai lengmang. Si si ngai lengmang. Khuasan kai lengmang. Si si si. Maw asiloah Atu cu YouTube sa le mu. YouTube zong ngai lengmang. A si ni ate kha bantuk zawn te ah khan atu na van chim mi ti leo nak cawk a rel lengmang mi he i kha khawh si mu. Foi tuk cu mu. Kha dir mun ah si kho tuk cu mu. Si kho tuk te. Si kho tuk cu. Form cu com te khawh tuk cu. Meaning cu mah te pem si cu. Okay. Cu lawngah pe voi tampi form kan rak ruah i kan vun pemh ni a kan ti ah khin an kan cawm ter lawng si lo kan ton ni kan pemh ko cu. Kan ton ni bak ah. Cu cheukhat hrin mi tampi ka hal hna i hrin thang na caw cang ka caw cang siapa te aho thawngtha chim nak ah kei cu thawngtha chim nak ah si lo ti ka ton mi bak ka pemh ti sia rak ngai bal hna hlah seh te. Rak ngai bal lo pin mu ton ah pemh mi cu mak tuk la cu. Mak tuk la. A ngai bal mi cu sia Thawngṭha chimnak ah si lo na na tawnmi na pehmi cu na na tawnmi cu na thei kho ti amah rak chimmi kha ni cang kha na ngai bal zong cu mah rak chim kha ti lo balai bak in pemh lo cu mu Si si si. Oh an rak ngai lo mang i an rak pemh lo mi mu cucu amah chimmi kha amah chimmi kha ni cang kha khalio khalio kha khalio kan ti cang i cu kha zawn te cu pakhat te mu lihmi va si seh ka ngaithiam u mu keimah ca keimah ca lihmi zong ka si kho keimah nih kei ca an ka chim thanmi sa mu chim chommi bia sa lihmi va si seh ka ngaithiam u ma ka ngaithiam seh seh lihmi cu seh ka zum lo Meithila pa ti si Meithila pa je zong ca an li Meithila pa cu si kho lo cu mu Si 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 ko Meithila pa pakhat i Taungci a phan ti si Taungci a phan cu Taungci a phan lio ah hin Taungci a khu lian lek rua. I Myitkyina khi Makui kanmah le a linnak ram si Taungci kha thluachuah co lo ca tangka nga duan kulian va hlok rua. Taungci a kulian va lek tikah khan ani kulian va lek ah khan a hawipa Khrihfa rak si. Khrihfa rak si tikah cu zarhpi ni kha Taungci a rianṭuannak kha rian an ṭuan lo. A rianṭuan ah Khrihfa Khrihfa va ṭuan rua. Rianṭuan lo te bu ta si tikah cun zarhpi ni kha tuah awk ngei ti lo. A hawipa kha biaknak vai pum. Khuan na kal lai tiah ti biaknak ka vai pum lai Khrih phia cong si khu mai ti si. Khrihfa biaknak ka vai pum lai tikah cun ka um har tuk e ra kho si maw tiah hal. A ra kho hin ta ani a rak som lo cu mu amah tu nih ka um har tuk e kalnak ka thei lo ra kho si maw ti ra kho hin ta ti ti nung ma ti ti nung lo e a ti cu a hruai a hruai tikah a chungah va nuam ti lo Kawlpa kha a ṭih cang a hawipa nih lut se ti nuam ti lo cuti si nan tuah ti a leng ka zoh ko lai te leng ah hngak inn ka leng in a ṭhu a hawipa cu va lut inn ka leng hngak tikah a hawipa va lut pa kha a chungah va lut nain mu phungchim pa tlung na phungchim ngai ti zong thei lo ani a leng in a ngai cu tikah ngai tikah phungchim pa khan nih chimmi kha Jesuh Khrih cu khamhtu si harnak na ton tikah an khamh lai timi kha a chim ti. Cu Jesuh Khrih khamhtu harnak na ton tikah an khamh lai timi cu ti ma si u ti cang. Oh harnak ton tik khamh timi cu ti ma si u. Khrih an ba ta kho a luai lai de mu a luai lai so an i cawnpiak so tiah ti. Sinan Jesuh Khrih khamhtu harnak ton tikah an khamh lai timi kha a va theih cang. Theih cang. An chim ti a lut. Cu hnu cun an kir. An kir hnu ah kum khat, kum hnih, kum thum, kum li zeihmanh Khrihfa sinak phan lo. Kum nga lawng phan lo. Kum ruk lawng phan lo. I a kum tu khu ka hlia ti lo mu. Rian an tuan mi cu an kir cang. An kir mi ṭha cu phan cang. A nupi he mi ṭha nung ṭhan cang. Ni khat a nupi he ni si. Ani si le a nupi nih hreitlung an tuk. A lu bak ah. Hreitlung kan a tuk. Kan a lu hreitlung an tuk i aa teng ti si. A zu a lu a kuai ca ma aa teng hreitlung a rit tuk ca ma teng ti kha cu kan thei lo mu. Oh. Hreitlung pi cu a rit tuk sa a lu ngam mit khomen cu aa teng i cu aa teng mi kha nupi nih a thi cang te ruah. A thi cang te ruah i a nupi nih a thi cang te dah tlik tak. A tlik tak i palik sinah va ti nupi nih khan ka vapa ka thah sual thong la ka thlau lo ti. Cutikah a nupi cu palik pawl nih cun ah vapa thah sual thong thlak timi mal lo. Khi na thahmi hrimhrim kha tete um lai. Na thahmi pa kan hmuh lo lawng kan in thlak lai ti si. Cutikah sile an ti palik pawl he cu nu he cun vapa cu an va zoh. Cu an va zoh ah vapa kha Bawipa sin rak tong cu. Tawngci phungchim pa kha Tawngci phungchim na va ngaihmi pa ka sia ti cu Jesuh nih. Tawngci Bawipa Jesuh harnak ton tiah kan khamh cu si timi pa kha si na ka zum maw tiah ti kan zum ti cu tho a ti Jesuh nih khan a rak tho cu. A rak tho a rak dam ti si. Cu ti a rak dam ti a rak ṭhu ko ti si a rak dam i palik le nupi cu an va phan tikah cu a rak dam ko ti si. A nupi cu a lau tuk i a vapa kha a ṭih tukmi kha a thong a ka thla timi kha vapa nih khan Bawipa sia kan i tong a ka damter ti a nupi ha mai Khrihfa an lut lo ti si. Khrihfa an lut. Ka chim duhmi cum lai nain mu ruat ni ko kha mu. Si si si. Kan nih nihin bak chim nihin bak hrinṭhan kan ter kan duh mu tu le dang crusade kan timi cu zakhat chung bak ah minung pazat tambik hrinṭhan kho. Ah crusade ka tuah ti oh peno kai ve zat zat thum pe dan hrinṭhan ti zani som re ti ti kan duh tu. An nek bak an nek kan duh cu. An nek bak an nek. Si si si. Nek bak an nek kan duh. Bawipa nih ca a khim mi ah kan hngak ti lo. An tong ti lo. An tong ti lo. An ton bak cu. Ton bak. Cu hnu ah dang pakhat chim rih lai mu. Cucu an ka chim chomi sinain a chimtu lih cu an chim lai ka zum lo. Kan Laimi pa hi saipiwi si ah um ti si. Saipiwi si kan Laitlang cu saipiwi si an piang thar an tam ngai cu. Kawl Laitlang saipiwi si ah ka Kawl an kuat. Makoi dai ah an kuat ti si. Makoi dai an kuat Makoi dai phan tikah an khuate ah va phan rua. Cu tikah Jesuh kong kha va chim lengmang rua. A va chim lengmang tikah khan ve khuate pawl nih khan an va zum lengmang rua. Khrihfa cu an lut rih lo. Ah hi pa chimmi cu a hmaan tuk eh ti bantuk mu. Ah hi pa hi cu ziat a tuahmi paoh pa nak bawmh timi kha chim cang. Hi pa cu a hmaan tuk lan tikah kha khua ah khan kha khua uktu kha aulan sia ci nih uk ti si. Khuapi a bawmtu kha aulan sia ci aulan ti sui in cawt nga timi a ṭhawng tukmi khi kha pa nih kha uk ti si. Cu pa nih khan kha kha ti ne mam lo. Ti ne mam lo tikah aulan pa nih khan thah tim cang. Ka thah lai ti cang. I zeidah hlen ti si ahcun ong kung khi ong ti kung eh than kung ti sorry than kung khi an kha kai tal lai i than kung cung ka tlak tal lai ka thi tal lai ti si i kai keimah tuahmi ti lo mu a tlai a thi ti khan duh cu tikah kha sepi siapa kha than kung ka kai tar cun kan cawnpiak cang ti si than kung kai thiam mi nih khan a kai thiam mi pa nih a kai pi ti si a kai pi a cung bak khin ka tlak tal lai i a thi lai ti si a cung a va kai tar cu i doih thiam ban cun a doih cu a ceu hmuh ti si cu alam pa cu a teng ko ti si Sabil sapa cu tlak lo na cu Khapa kha hrin ṭhan bik ti si alam pa kha thlang sa bik cu ruangah kan ṭihmi hmun kan timi khi kan theih lo ruang si ko cu cu pa cu thei lo cu mu zeihmanh thei kai ko lai cu mu zaangfak tein saipi sia cu saipi cu a rian cu si ve cu mu saipi a bawmtu si te mu a va kai ko i cung tiang va phan ko cu a cung va phan tiang cu Bawipa na hngah cu a vun doi tikah mah a teng ko ti si mah a teng ko a ceu tuk a ti a ti pa kha a ceu tuk i a khuachia nih khan tei ti lo i a teng ko cu Khrihfa lut ti si Cun Kawl lak lut kan rak ṭih tukmi khi Bible ca rel nik lu ahcun kan ṭih kho men cu mu idea le defensive in cu sinan tunai thiang thlarau ṭhawnnak dah kan dirpi ko timi kha kan va pem ti lo. Ya tu kan ti bantuk khan ṭhun hmun in kan rak ruahmi le cule tunai crusade hna tuan kan rak timhmi tampi kha kanmah i siter duhnak tampi he kan nam chihmi tampi lai te ka zong ko. A caan phan ni tampi lai cu mu. I na hrin ṭhan lo ti kan ti ngam ti lo amah na hrin ṭhan cang ti cang ti ka Sila ka hrin ṭhan hrin ka thei lo timi cu si kho men. Si kho tak mi si. Si kho tak mi si. Cucu aa cu aa theihnak ding caah te step pakhat zeitindah kar hlan ding si la. Cu a tonmi cu ṭih lo ding si ko te tonmi paoh ṭih lo ding. Cu kan hrial tuk cang si te. Khrihfa nih Khrihfa nih kan hrial mi tam tuk. Buddha bata kan hrial, phungki kan hrial. Atu cu Khrihfa pawl nih ti Sirung phaya ka va kal le kan ti zia na kal an ti zia ti ṭih nung tuk mi cu Bawipa fa pe ka si cu an theithiam ti lo. Ani cu Bawipa fa an sinak bu hin an ṭihmi tam tuk. Ṭihmi tam. Vawlei a tei cangmi khan philh lengmang. Philh lengmang. Okay. Hi atu cu zei ti myo kong ah sem an cu khuachia vale doi ding ka ti hoi. Kan de kan doi nem mam lo. Zei si Khrihfa nih Borota in an hlan. Borota pawl nih khan khuachia an rak biakmi kha a um ve tikah kha khuachia kha a ṭhial lo. Khrihfa an luh tikah cun Khrihfa kha khuachia kha a um cang. An theih cang. Cu tikah bawmhnak an ka hal. Ka va ka dawi piak hna cu si ko te. Kha ka dawi piak mi kha inn dang ah a ṭhial lai cu si ko cu mu. Thla pin ka dawi hlei lo. Kanmah Khrihfabu tampi nih cun rili hna dawi di an pin le ping tuah lo ti bantuk. Zungzal kan dawi bantuk amu Bible ca chung ren kan hman. Sinain Pasal kan rel kan hman ka palh ti nak si lo mu form si sal thei lo. Atu kan khu mu kan copy som si lo thon tak tak ngei lo mu. Kei ta chon bang ka chon cu khuachia kha. Thla zong cam lo. Khuachia kan rak um. innchung mi na rak bawmh hna. A ṭha tuk kum zeizat na bawmh ti kan thei lo. Tu kan nih a rami cu Thiang Thlarau na bawmh cang lai. A ṭhawng tukmi Thiang Thlarau na bawmh cang lai caah nang cu naa ṭhial hau. Ka ṭhial pek lo ti an i ṭhial lengmang ko. I a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau ka timi nih khan tei tuk cang. Anih khan ṭhawng tuk ve ko cu mu. Van le vawlei naa thlau bang cu. I atu zong cu ka chim lengmang Kawlram pi ka luhnak ah hin zeitluk an Pathian ṭhawngmi ka ton zong ah khin ka chawnh. Kawlmi kum thong khat na rak bawmh cang ṭha tuk. Kawlmi vialte kum thong na rak bawmh i na bawmhmi an ṭha tuk. Sinain nan bawmhmi khan Kawlram thluachuah co kho lo. Harnak ton tikah mu luatternak menmen lawng na tuah khawh. Atu a ṭhang tum thiang na kan bawmh cang lai caah kan bawmh ti hna lo ti. Na din ko rih. Ai din ko rih si ko. Thluachuah co kan tu ve cang. Kawl hon cu pari tabin pa ti mu. Ari ma ra cun pari tabin pa Kawlram pi pangpar in par lai ti si. Pangpar par ding cu khuachia nan bawmh kho ne lo. Thihnak tein a ṭia lomi tein bawmh te lawng kan ti kho. Hi thluachuah le don kan ti kho ve lo. I bia bia mi nih kan tha dingmi ti man mu doi ne doi ne kha ane kha tu tu Pathian pawl cu a ṭhat lan si kha cu au lan si lo cu doi hmang mi nan ti mi an ti kho lo mi an bawm ve bawm khatiang va luh hnawt na foi tuk hi kan cu khatiang va luh an ti cu mu an ti cu biak ding ah luh hnawt an nan ruah kha kha chawnh khawh tuk an si kan chawnh ruangah zeihmanh ṭih nung lo ei khuachia ka chawnh ka ti ah zei ti ziah khuachia cu na chawnh ka ti hoi chawnh ding si lo te sia minung le minung kan in chawnh lo maw misual zong kan chawnh lo maw ral hman pe chawnh awk si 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 si. Kan i cu chawnh paoh kan ti hoi cu form nih a kan tei tuk ti le cu form nih a kan tei tuk. Si si si. A chia ca cu khuachia chawnh kha khatlei ka chim si ahcun okay aulan sia pawl hna le mu thalan sia pawl hna lawng nih chawnh ding ah kan ruah cang cu kan ruah kan nih cu Bawipa lawng lawng chawnh ding Si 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 bak si bak. Khatlei kan chim si ahcun kan hngalhmi lawng chawnh ding kan hngalh lomi cu kan ṭih midang zong chawnh lo ding si kuma singa kan hngalh lomi cu te si bak si bak si bak. Si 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 a ṭha te tak e lawm tak atu cu vei ah caan tlawmpal te chungah biahalnak ah tlawmpal kan van lut ta lai te. Eh si si mu. Hika hin siapa Bible pakhat kan i tlaih ko nain biaknak bu denomination tam tuk kan um. Hihi zei ruang ah dah a si? Nangmah pumpak nih a poi na ti maw? A ruang na kan chim khawh ahcun. Amen. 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 Pathian pakhat kan biak ko ṭung ah zei ruang ah dah hi tluk in bu kan tam? Tunai kan chimmi ah a lut dih cang nain mu. A vun fian lo sual mu. Tunai kan chimmi nih khan tu bia na halmi kha a langhter dih cang ko nain mu. Kha biahalnak zo hmasa lo kan rak chim sual cang caah mu hmai kan rak fong cang. Hmai kan rak fong cang. E hmai kan rak fong cang ta tu kha na fian cang mang si kho men. Sinain leh a hauh caah mu. Bible ca pakhat kan i put nain kan relmi aa khat lo. Bible ca khin kan relnak zawn kha aa khat lo. Cheukhat nih a dang ca hna an rel, dang nih dang ca hna kan rel, kan relnak zawn te kan kalpi tikah cun a kan i dang cang. Kha Bible ca chung ta si ko timi kan i cohlan piak duh lo caah kan i ṭhennak cu si ko. Si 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 si. Ti tu na halmi na halmi ṭha tuk. Bible ca pakhat kan i put e na timi a hmaan. Sinain kan relmi a dang dih. A dang dih. Atu kan Laitlang lei kan unau kan pale zumtu cheukhat hna cu Bible ca khi a hramthawk lawng tiang rel loin an duhnak pathum pali te an i thim i an rel. I hlan lio ah kan khua hi kan hmet lio ah hin Khrihfa kan rak si. Kan khua Khrihfa Lautu ram i Khrihfa pastor rak cawn hmasa bik pa kha an rak cawnpiakmi cu Moses nawlbia pahra na cawnpiak lai ti ka si. Lautu khua i Khrihfabu vialte kha Cucu a dang pakhat man bapza rel ti lo Moses nawlbia pahra kha cawnpiak hna. Cun Christmas kan tuah zong Moses nawlbia pahra kan chim. Thawhṭhan ni zong Moses nawlbia pahra kan chim. Zarhpi ni zong Moses nawlbia pahra kan chim. Cun fungvei te hna a vui ah khin fungvei kan va pek zong Moses nawlbia pahra kan chim. Zei poah Moses pahra kan chim. Form pakhat khan a kan hruai cang. Sinain kan upat tuk. Khuami nih an upat tuk. Upat tuk. Cucu Moses nawlbia pahra te lawng theih ve tikah dang cu chim kho ve ti lo cu. Si si si. Sinain chim kho ve la. Khakha cawnpiakmi a chimmi cu si. Si a thinlung a tampi ko le a kan dawtnak zong le a kan zaangfahnak zong le thla vun cam tikah Moses nawlbia pahra cu hmang ti lo. Si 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 si. Khakha Moses nawlbia pahra kha a chim ding la thla cam. Thla cam ti Moses nawlbia pahra cu a chim ti bak lo. Maw Bawipa hi hna hi thluachuah pe hna ti ve ko cu mu. An an fung ve zong vui seh law an rum vui seh kha khoi ka Bible lak cu. A lung chung ta kha a chim ve ko cu. Si ko si ko. I kha thla cammi kha cu atu le kan chimmi Bawipa i law mu tabawa law kha hman cang. A chunglei na lami kha hman cang. Si si si. Sinain bia chim le cu Moses nawlbia pahra law dang chim kho bak lo. Si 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 Bible cawnpiak ahcun te. Cawnpiak mi ah khan cun pakhat lawng kha chim khawh cang. Si a sia te atu na van chimmi kanmah le kan relnak cio na van timi zawn te ah khan te. Khakha hlan lio dirhmun cun a si kho ngai. Si si si. Le atu ahcun a van si khawh lonak te um i tahchunhnak ah Vaya khi kha phun na ruat lo mu. A si bak. Baptist le Zupi sin van tahchun ta ning mu. Si bak, si bak, si bak. Le Baptist pawl kha Baptist pastor hai te ko si. Si, si, si. A rel dih. Oh. Bible ca kha. Oh. Zupi se pastor nih a rel dih. Oh. Nain an kom kho hlei lo. A rel dih ti cu va A rel dih ti khi a rel dih ti khi va si so ko si mu. Oh he a rel dih ti ko si ram thok dong tiang rel dih. Si si si. A rel dih zong si ti khin dek kan hei lak lai mu le. Si si si. Pastor pakhat a simi nih cun Bible hi hram thok cun a dong tiang he a rel dih theo lai ti zong kha hei pom piak usih law ti. Kei bak ton kan chim lai mu. Si. A cu cun chimi cu ka cohlan lo si lo mu. Si si si. Kha cu general in kan cohlan mi si. A tlangpi in kan cohlan mi minung upannak kan pek mi si. Tlangpi in si. Sai keimah ka ton tang ka chim lai mu. A nung ri ko tu hi le mana. I va hal cu thai lo mu. Si. Philippines in ka rak kir hnu ah hin Bible ca hi voi zakhat ka rel cang. Si. Cu Rangoon i tu kan pastor pa cu university kan kai le kan pastor pa si. University kan kai lio i kan pastor kan upat tukmi. Cucu kan upat tukmi si kan i cheng kho lo cu mu. Si bak. Philippines ka kir Rangoon ah ka um cang i voikhat cu kan i tong. I kan i ton tikah annih cu kan pa le sa mu kawl holh kan chonhmi cu saya pa ti cu um lo hei kaung ti si ko. Si bak. Te ka tuan da kai lo kan chonhmi kha tlau lo. Cucu kei zong cu pastor pi ka si ve cang Bible ca khat relmi taipung angki he ve he ka va kal ve cu mu ani zong taipung angki he kan i tong ze ti hei kang a ka ti ko. Hei kang min chan sa phat la a ka ti. Bible ca na rel maw ti. Cun kei nih sia i phat ba le ka ti. Hei hei kang timi cu lai holh ah cun uico pa ti lo cu mu ngai cu si lo. Kawl holh kan pa le biafang si mu. Hei uico pa hei saram pa ti ha lo. Kawl holh an rak hman tang mi si mu pastor nih hman ko cu mu na cu pastor nih hman cu a dawh lo ngai. A dawh lo ngai. Pastor le pastor hei kong ti a dawh lo ngai. Hei kong min chan sa phat la ti phat ba le sia yi. Cu tikah min phat la. Min phat la tampi na rel maw? Tiah ka ti ke nih phat ba le sia ci a sa sung phat le ka ti. Ha? A ti sa sung phat ka ti mi kha take la ti aw voi tam tuk rel ka ti. Zakhat cu ka chim ve lo. Sa sung ah miai phat le ka ti. Nga da khong ma phat ti u. Me nga balo lo phan hai le ka ti cu kha. La ko ne le mu. Keimah man ni ba kha ka lim lo ka ti. Kum 60 le kum nga phan cang. 60 kum nga phan ah voi khat keimah hmanh sa sung ka lim lo ti na lim na ka hlen nga um ling ne ti na ka hlen ti kha Raymond nih Myanmar နိုင်ငံ နှစ်ချင်းဘာသာအငန်bik mi pa nih voi khat ka lim lo ati keimah na ka hleng ati kha cu nihin ni ah mipi hmai ka chim cu mualpho ka duh caah si lo a tlangpi kan rak ruah sawhmi tampi khi a si lomi tampi um si lomi tampi um atu lai tang pa zong khi bauza rel di timi tampi zong rel lo si foite foite cu tikah kan rak rel nak zawn te kha cang ai tleng an i tlaih cang tha tuk ko eh midang nih kan cohlan piak lo tu bu kan i then hau zong cu hi UPC nih a rel nak zawn te a tlaihmi kha tha tuk San Baptist nih cohlan piak lo mi cu poi lo amah ca cun tha tuk zong te Baptist nih a tlaihmi ve lai a tha tuk UPC cohlan poi lo i upat nga ngau cu Jesuh hmai ahcun kha ahohmanh kha a hlonh lai lo kan i tlaih cang cu te tlaih cang cu te Oh atu nai zen atu nai zawn te khan te si cohlan upat timi na van ṭhen. Si si si. Oh, kha te kha point ngei ti ka ruah. Oh. Zeicahtiah co co khi tahchunhnak ka te. Oh. Baptist pa cu lut bal la lo. Zupi zong kha lut lem lai lo. Si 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 si. Asinain cucu i cohlan piak cu luh si hnga. Co oh. Asilole i upat na van timi kha Si bak. Sullam van ngei deuh rua ti ka ruah i ka Lai holh cu ti. Si Lai holh cu ka ka van ka van ti kho ve lo caah mu. I cohlan piak ding kha ṭha tuk nain. Mirang holh ah cun cohlan timi hi luh si lem lo. Si hlah. Mirang holh ah cun mu. Si. Mirang holh ah hin cun cohlan timi cu oh I see. Oh, I accept timi te khi si ko i acceptance timi cu idea kha si ko. Idea dia hmun te kan cohlan piak. Sinan luh timi cu submission. Submission submit tiang kha. Cucu acceptance acceptance Lai holh ah cun mu. Lai holh ah a si kho. Kan Lai holh voi tampi kan hmet le kan rak chimmi hi palik bokhat kai mi zong bokhat a hmuh. Ti si mu. Hmuh in tampi kan rak tuahmi. Hmuh in tampi. Ah ani cu rian a hmuh. Bo a hmuh. Te rian a hmumi zong hmu, bo hmu zong hmu. E hmu in kan rak mi tampi kan cu cohlan zong cu si kho. Lai holh an mu a general kho ko. Kan Lai holh general tampi ra um caah khan ka cohlan mi si. Mirang holh tu ahcun kha tha tein ruah ahcun cohlan timi kha a chimmi kha Bible chung ta si caah khan mu ka kan cohlan piak. Ti kan si amah tu nih khan a kan cohlan piak amah nawl si ko. Si ko si ko. Si ko. Si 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 si. E atu lio ahcun bia bia a hmuhnak a tlawm deuhmi le a relmi a tlawm deuhmi le a dirhmun fak tuk aa tlaihmi hna nih midang dah cohlan piak hna lo. Si si si. Ni kum kum hmasa 2017 17 si lo tak rua Thantlang ka va kal. Thantlang ka va kal i Thantlang ah khan thonghol ah pumhnak cu kan tuah. Thonghol ah kan tuah, thonghol cun kan pumhpi. An kan pumhpi i thonghol ah kan i pum i bu kip cu kan i phone bak ko cu mu. I cu bu kip kan i phone mi ah khan kan nu upa bik kan nu bu nu van chim zong mu UPC kan nu cu UPC kan nu cu keimah he a kum tuk mi a theithiam tuk mi kan si. Cu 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 mi hmai bak ah biahalnak ah biahalnak ka duh tiah a hal cang. A ka hal atu ka ti bantuk a pom mi bak kha mipi hmai ah chim seh tiah ka duh cang. Theithiam. Thantlang i upa bikmi kan nu kan pi nu upa bikmi nih khan UPC a pommi kha mipi hmai ah chim mipi vialte kha UPC lu seh ti kha duh cang. Amah duhmi si ve cu mu. Ka cohlan piak tuk. A dia ah ka hal. A ka hal kei nih amah tawng ka cohlan piak i midang tawng ka cohlan piak tikah zei ti thlarau le na pem lo tuk ah ka ti cang. Thlarau le na niam tuk hi ta tiah ka ti. Mipi hmai ah cun ya ka nu ka niam bak ko ai ka ti. Kha kha ahohmanh an duh bak lo leng kan chuah hnu ah ziah mi hrut cu zeitin ka niam tuk na ti mi nih an an zum lai lo. Oh cun amah nih a niam tiah ka hmuh cang mi cu ka cohlan piak lo ah. Oh. Ka cohlan piak ngaihchia lai si. Ka ti an theithiam lo. Kei ca cun ka foi tuk cu. I kan nu kha lungtling tuk ve. Thlarau le nun lo tuk ti kan nu ka do bak ka ti. Pakhat nu rak dir ve zei ti. Hi ka nu chimmi hi a hman mi si na na no bak a ka ti chi ve rih. Kan na thin hung lai lo ka ti pakhat nu nih khan. Siapa na thin hung hlah mu. Hi ka nu chimmi a hman bak mi si. Na no bak ti aw ka do ve ka ti. A bawm tu zong cum ve rih cu. Cucu mipi hmai bak ah chim duhmi cu an dirhmun te kha a fek tuk ve caah khan mu a thlah kho ve lo. Thlah kho ve lo. I ka si ti cu a foi ti te cohlan piak cu foi tuk te. Oh, si Cohlan timi cu a um. Si bak. Oh, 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 oh. Oh, caan tampi ahcun mah kan har ngai cu mu. Pulpit cung bak in mu si ka cohlan piak cu. Ka bantuk ṭheo ka si. Oh. Ai foih mi caah cun mi foih tawn le ai har cun har lio ka si. Si si. A bia bia kei kha van no ning law. Ka nu kha van no sel cu i zuan ho foi te. Ka nu kha tar tuk hlah sel mu. Cu caah tu na van chim i ti ah khin. Si si si. Kha thlarau ah na no tuk a timi kha a cang ngaimi a lo. A kum upa ca cun. A bian a bian mu. A kum khum ko rih seh. A bian mu. Nain a ka no bak ko a timi kha a no mi a lo nain a rak cang deuh. Si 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 bak si bak. A cu ka hmuh ning mu. Eh ka ka kan nu kha a fale kha ramdang mi lawng te si ka hawi kom lawng te si a fale ka chim hna. A fapa ka chim. Fapa ka chim i America ka phan na nu nih cutin a ka tong ciammam i ka nupi hmai mu ka pathum. Na nu cutin a ka tong ciammam ka nu nih a ka tong ciammam i ka no tu ka ti a ti. Oh ka nu kha cu a hrupi cang i ti ko le ka zum ko a ti. Ka zum bak ko a ti. Si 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 ka zum bak ko a ti. Le ka chim duhmi cu ka kha mipi nih mu thazaang nan lak ve ding le keimah zong thazaang ka lak mi cu caan tampi ahcun khi kanmah le kanmah thlarau i upat kan i cuhmi mu thlarau pa bantuk bai khi thlarau a ka puitling ti bantuk i kan i cuh tawnmi kha rak si lo zia mi nih an kan ti ning i rak cohlan piak khawh lengmang tu kha puitling kan sinak mu si zomh deuh in mu mi an chimmi hna e a si bak a si bak rak ti piak tu hi a chunglei i puitlinnak. Cu zawn te ahcun mu kei kha daihnak tuah tuah ka cang ve cu. Si si si. Ah ka nu ka nu ti mi te biafang pakhat te ka hman mi te nih khan amah le keimah ka lang daihnak an pe tuah ve cu mu. Ah si bak. Ah daihnak an pe tuah ve. Si bak si bak. Eh ding mi vialte El ding mi vialte dai di ve cu mu. Oh si. Eh Baibal sin daihnak va tuah ti cu. Peacemaker kan nei cang. Si si kei cu ma cu cu hmual ngei tuk ka ti. Hmual ngei tuk ka ti. Cu cu kan hman khawh cio ahcun. Si bak. Te a buai ding hnga lo. Kha bantuk kha kan nu si lo mu pastor te hna va ti kho su a ṭha chinchin hnga. A ṭha chinchin hnga. Pastor kan i tluk mi mu. Si bak. Kan mah kan i tluk bak kan ti mi he va ti si va ti kho su ṭha tuk hnga. Cu cu vancung pennak si ko cu. Vancung pennak aw. Sina kan nu kha tar cang tiah kan ngaihthiam kho si lai mu. Pastor le pastor bak khan ah kan nu bak va ti kho su cu mak tuk hnga. Si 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 si. Si bak si bak. Aw caan tampi cun lungthli tein kan i cuh lengmang ko cu. Cung kai kan i cuh lengmang nak ka ho buai na chuah lengmang ko cu. Ho cio mu. Cu ka ti cu ka ti nu zan na inn ah na ka leng i Siapa tiah ani kha cu mu ave aa hruhpi mi si ngaithiam ko mu an ka ti ka hna ngam chinchin cu mu kha si lo pastor bak si lo ziah an ti ti hna si lo kan kan Bible nga le cu Si bak si bak. Bible nga le cu Oh si bak si. Bible foi tuk. Mah ka ṭha a sia caan cun chunglei teitu sinak mu. Si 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 Chunglei teitu sinak. Si bak. Kai pi tuk. Si bak. A ṭha Bawipa ṭha vaya kan i lawm taktak Bawi min thangṭha ko seh. Amen. Ka pa zong kan i lawm tuk tuzan ah a keimah pumpak zong thluachuah tampi ka co. Amen. Nan co ve hrimhrim la tiah zumhnak ka nei. Amen. Bawipa nih kan zaangfah sehlaw thaizing zong bantuk caan ah kai kan pe ṭhan lai i Amen. nan biahalnak kan i chiah ko hna. Kan van hal bal manh lomi te kha hal ṭhan khawh na zuam te lai i Amen. zaangfahnak tein van kan theithiam te ka duhmi cu caan tampi cun Thiang Thlarau hruai nih kan kal caah khan te Thiang Thlarau hruai kan kal caah khan kanmah nih kan tlaih khawh lomi thil tam tuk um. Si bak si bak. Cucaah cun hi kan tuah bak la ti zong ah khan Thiang Thlarau kan hruai ning si lo ah khan cun Si bak. kan kanmah nawl in thil tuah kha a rem lomi thil tampi cu ah khan Si bak. kha zong kha van kan theithiam timi te kha langhter ka duhmi si. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh. Nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Cuka cu pakhat te ka tel ve lai mu. Oh. Na biahalmi leh ding tiah kan vun ti tikah mu Si. kanmah leh khawh lomi tampi um lai. Si bak. I kan va leh khawh kan ti hmanh ah khan kanmah leh ding a si lomi tampi um lai. Si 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 si. Bawipa nih mu leh ding ah kan pek lomi tampi um lai. Si si. Cu tikah leh khawh lomi le leh ding a si lomi lehnak cha khan cun Si. i bawm cio kha I bawm cio kha. hmual a ngei lio te kan ruah caah khan Amen. a hmuh ning te mu Amen. tahchunhnak te kan kalmi kha si. Si. Siavan na cu bia kan halmi a phian in pe bal lai lo. A khati khan a ngiar a ngiar a ngiar lai i nan lung lei ka chim ko lai te aw kha kha ka ngiarmi si loin mu Oh. kanmah lei in kan hmuh khawh dingmi te Oh. tahchunhnak te ka lakmi si. Oh. Lehnak nawl ka ngeih lomi tampi um lai. Eh, si bak, si bak. Bia bia ngakchia man ram kai lai mi te hna cu lehnak nawl ka ngei lo. Si si si. Oh. Thiang Thlarau te pek lo ahcun ti. Bawipa nih Bawipa rianpi kha mu Si, Bawipa rianpi mah nih lehnak nawl kan ngei tampi cu Si. ngakchia hi mu a sual lawng le a sualnak thei lomi hi thi lo nawl kai lo tiah ka ah si tak e ka ti hna i zian ka le lo keimah lehnak nawl ka ngei lo Oh. ka hmunhma si lo Oh. ti lo mu Oh. mah hmunhma si lomi tampi kan ton Si bak si bak si bak. Si. A ṭha tuk a ṭha tuk i lawm nan zate Bawipa chunang pe ko hna seh. Amen. Amen.